Oke, semua mata melihat, pantau. Perdana lagi, Tigor. Gas. Taylor. Ini Tigor. Taylor. Taylor. Mampus. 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 Taylor. Pon. Taylor. Taylor. Weh. Taylor. Tigor. Vero. Tigor. Tigor. Tiger. Tigor. Itu lagi. Oke, teman-teman. Sekarang kita lagi di Kodamar. Kita tadi epek bareng di sini bareng Bang Yudi juga. Cuman sekarang kita lagi ngakalin burungnya Bagas. Gimana Bang? Burungnya Bang? Rescue. Itu. Oke. Kita lihat nanti burungnya dapat atau enggak. Ada Jojo. Siapa namanya ini? Taylor ya? Taylor apa Taylor? Tuh, burungnya di sana di pohon. Pohonnya batangnya kecil banget. Oke. Tadi di pohon sana, sekarang udah pindah ke pohon yang ini. Dari TV Medoi. Dari mana, Cak? TV Medoi. TV Medoi. Baju lu tulisannya apa, Cak? Asu. Asu. Jangan lupa subscribe. Iya. Nah, jadi ngelatih burung itu nggak gampang ya, Roy ya? Nggak gampang ya. Menikahi. Jadi ini kita rencananya burung mau kita basahin dulu pakai air. Nggak usah pakai flash, ini HP mahal. Masih kelihatan dong muka lu. Sombong dikit. Ngopi dulu. Penoras paning. Naik nggak airnya? Senter yang mantang senternya. Manukin juga. Kalau ada yang dibikin apa ini? Coba buka nyala nggak? Kelihatan nggak? Syah. Kamera, roll action. Penyelamatan burung. Pakai damkar. Sebelah kiri, Roy. Sebelah kiri. Bukannya situ. Bukan situ, sebelah kiri. Nih, sini, Li. Coba sekitar sini. Ah, itu. Sini, Li. Ah, itu. Di bawahnya, Roy. Dari Kamera action. Pantau sebelah sana, Cak. Ah, tadi tuh di pintu. Tiger. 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 Nah, dia pindah. Nah. Tiger. Tiger. Liatin. Mana weh? Liatin kemana liatin? Balik. Muter. Tiger. Tiger. Liatin. Jojo. Jojo. Ah ya. Udah landing. Halo. Oke. Dia udah pindah. Jarang-jarang nih kita rescue ini, kita dokumentasi. Live dari TV Kodamar. Iya. Masih bersama Pak Ustadz. Nah, itu dia burungnya. Bagus, Cok.
Jadi sekarang posisi burung di mana? Posisi di rooftop. Itu rooftop sebelah sana. Iya. Yang sebelah sono. Sono. Geser lagi. Ya. Yang lampu tembak itu. Ah iya, lampu yang ujung. Oke guys, kita lihat nanti burungnya bakalan dapat atau enggak. Enggak, tadi udah turun di sini, terus naik ke sini. Kasih cepet. Aman. Gas, udah dapat? Mana? Oh iya. Kita ada di sini nih. Lari dulu Nah, jadi ini jam berapa nih? Dari jam berapa sampai jam berapa nih? Berapa ya? Tadi nyangkutnya jam berapa? Dari nyangkut jam 5 ya? Jam 5-an. Jam 5. Terus sekarang ini kan udah dapat jam berapa di sana? Jam 8. Jam 8. Iya. Widih, berapa jam? Berapa jam? 4 jam. 4 jam. Iya. Oh, jam 4 jam. Udah. Jadi gimana rasanya lu? Gimana rasanya free fly? Balik lagi ke channel training Greenwing. Iya. Lu baca channel gua lu. Pokoknya cara ngelatih makau itu nggak gampang guys. Enggak gampang ya. Mesti keringetan tengah malam. Sekarang Jam 8 cuy. jam 8. Berapa jam kerjanya? Kurang lebih dari jam setengah 6 ya 2 jaman lah. Oh ya siap. Cuma belajar itu emang nggak gampang guys. Iya. Dengan sekolah bayar jadi. Iya.